Animales australianos. Hola, niños. Australia es el hogar de algunos animales que no encontrarás en ningún otro lugar del mundo. Aprendamos lo más interesante de ellos. Canguro. Los canguros tienen poderosas patas traseras y fuertes colas. Los canguros también tienen bolsas en el vientre. Llevan a sus bebés en ellos hasta que crecen. Canguro. Koala. Los koalas viven en bosques de eucaliptos y comen hojas de eucalipto. Estos animales duermen casi 20 horas al día. Y si no duermen, se quedan inmóviles. Koala. Ornitorrinco. Los ornitorrincos son una de las criaturas más inusuales del mundo. Tienen picos coriáceos como los de los patos, colas como la de los castores y el cuerpo cubierto de suave pelaje. Ornitorrinco. Dingo. Los dingos son similares a los perros domésticos, pero son depredadores formidables con colas largas y esponjosas. Es curioso que estos perros no puedan ladrar, solo pueden aullar. Dingo. Casuario. Estas aves no pueden volar en absoluto. Sin embargo, sus largas patas le ayudan a huir de cualquier enemigo, y sus afiladas garras les ayudan a luchar contra los depredadores. Casuario. Wombat. Los wombat son animales inusuales que parecen una combinación de liebres y osos. Los wombats son verdaderos excavadores. Construyen grandes casas subterráneas y viven allí con sus familias. Wombat. Pitón. Las pitones son serpientes muy largas. Aunque estas serpientes comen animales y pájaros, no son venenosas en absoluto. Pitón. Equidna. Los cuerpos de las equidnas están cubiertos de largas agujas, como la de los erizos. Las termitas son el alimento favorito de estos animales. Equidna. Demonio de Tasmania. Los demonios de Tasmania son depredadores con pelaje negro y dientes afilados. Hacen sonidos fuertes, penetrantes y aterradores. Por eso se les llama demonios de Tasmania. Demonio de Tasmania. Zorro volador. Los zorros voladores son murciélagos enormes con largas alas negras y cuerpos rojizos. Estos animales suelen estar activos durante la noche y duermen y se relajan durante el día. Zorro volador. Cacatúa. Las cacatúas son loros muy inteligentes y hermosos con cabezas copetudas y picos fuertes. Estos picos les ayudan a romper fácilmente incluso las nueces más fuertes. Cacatúa. Bandicoot. Los bandicoot son animales diminutos con patas traseras largas y patas delanteras cortas. Su característica distintiva son las caras alargadas que utilizan para atrapar insectos y larvas. Bandicoot. Gecko. Los geckos son lagartos inusuales con ojos grandes. Estos animales no tienen párpados, por lo que si les entra algo en los ojos, tienen que limpiarlos con la lengua. Gecko. ¡Hurra! Ahora sabes qué animales interesantes viven en Australia. ¡Gran trabajo!
¡Nos vemos en el próximo video! Pídele a tu mamá o papá que se suscriba a nuestro canal para ser el primero en conocer nuestros nuevos y emocionantes videos.